jadi basah. Karena di kebun hujan setiap hari ya teman-teman, makanya tungkunya basah. Kayu-kayuku juga basah tuh, semua basah. Itu penampakan buah mangga tapi masih muda. Buahnya banyak yang jatuh gara-gara hujan turun. Hmm? Wah, sih. Ini bajunya kita goreng. Namun udah berkata kan molah, namun udah tedok dek tetap. Apa kita katanya? Enggak ada roti. Enggak ada kunci ini temaku, apa kita katanya? Enggak ada roti. Enggak ada kunci ini temaku. Campur ikan
daunnya ada nih, ini deh. Nih. Gua ada yang minat lewat nasi tu. Wah, ini ada juru bahan itu dong. Boleh tu deh. Ini. Bukan di sana nanti juga banyak. Tak noh. Bukan kebin, bukan. Nenek di Gadean. Hai dong Gadean. Jadi ini dong kan. Bibit pisangnya sudah datang. Bibit pisangnya ditanam besok pagi teman-teman. Bibit pisangnya sudah datang. Itu bibit pisang sudah datang teman-teman, dan akan ditanam besok pagi. Hujannya datang lagi. Akan segera ditanam bibit-bibit buah-buahan.